My friend, oya come sit down make we reason this matter. You don ever see mango wey fine for outside but rotten for inside? Na so e be for person wey go marry. Say e marry for only pocket. Say because the person get money, na bitter soup e go chop. Money fit buy you big big house, but e no fit buy you happiness. E fit buy you designer cloth, but e no fit cover shame. If you go marry person wey no get your value, wey no know your important, my pikin, you go suffer o. You go suffer well well. Your eye go see shege inside that place. So make you give yourself brain, because na that kind marriage na im dey turn sweet girl into bitter leaf. Love and character, e be like palm oil and pepper. If one no dey inside the soup, the soup no go sweet o.